Dunia yang tiap hari kita alami, yakni di mana kita berada. Dan di mana kita berada itu adalah, ya, keluarga masing-masing. Yang siang malam kita lihat, jangan pernah bermimpi la male umpemeloi tau, keluarga sendiri tidak baik-baik, kacau balau. Dimulai dari keluarga sendiri menjadi garam. Selanjutnya Yesus berkata, "Kamu adalah terang." Terang apa? Ya, kembali terang dunia. Berarti bahwa kita sebagai murid, sebagai milik Allah, sebagai anak Allah, memberi terang kepada orang. Kita masing-masing dalam rumah membawa terang, supaya kita tidak tinggal dalam kegelapan, tetapi saling menerangi satu dengan yang lain. Apa yang harus dilakukan untuk menjadi terang dan menjadi garam? Sangat jelas apa yang kita dengar dari bacaan pertama tadi. Rasul Paulus berkata kepada kita, bukan hanya kepada umat di Filipi, tetapi kita semua. Secara khusus, supaya kita bisa menjadi garam, menjadi terang dalam kebersamaan, dalam keluarga, dalam tongkonan, sebagai orang beriman, kita diajak untuk bersukacita. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Seperti yang kita lakukan pada saat ini bersama dengan rumpun keluarga Tongkonan Lengke Matallo. Kita bersyukur memuji Tuhan atas kebaikan yang telah mereka rasakan dan juga yang kita rasakan masing-masing dalam kehidupan nyata kita. Yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati. Duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus. Saudara terkasih, mari kita mohonkan berkat Tuhan atas bangunan rumah Tongkonan Lengke Matallo ini. Ta massambayang. Puang Matua Ambe' makuasa sia liu kaboro', oto'na kasalamaran sia kalimbuang bobona mintu' passakke. Kipudikomi sia kipakala'bi'komi, belanna kamumo tu pandena mintu' pande, tu umbangun mintu' ma'dandan maritik, tu umbangun pa'rapuan tete rara tete buku. Kamumo tu umbangun pa'rapuan torro tolino, ullendu'i Adam sola Hawa, na sitarru'na sae lako nene' diponene', lallu simisa'-misa' pa'rapuan. Kamumo tu mangka umbangunni te pa'rapuan lan te tongkonan Lengke Matallo te, ullendu'i nene' to manta rara buku, tu mangka mipasipori rara lan rampanan kapa' allo inina. Tae' senga'na, tae' laenna, la kinanei tontong ussedan rannungki sia mangando, sangadinna kamu mannari, o Puang, iamoto, o Puang, na lan te allo totemo, te kulla' to marassan massambayangkanni kumua, O Puang, passakkemi te tongkonan iate, sola to ma'rapu tallang, to ma'kaponan ao', pora'mi uai sangpindan, pi'pikmi tana'tak sanggori-gori, denno upa' napoupa', paraya napoparaya, natontong unnangkaran kada situru', bisara misa' bunganna, tontong sangkutu' banne, unnisung sangboke amboran. Tontong sipalisunna pala', sipa'se'ponna kalepak, tang sipairisan angin, tang sipasimboan darinding, anna salangngan-langnganna mendaun, sugi' dio batang ri kalena mintu' to ma'rapu tallang, anna sakendek-kendekna menta'bi eanan, dio tondon to batangna to ma'kaponan ao'. Denno upa' anna kamarampasanna Puang Matua Ambe', parondonganna Puangta Yesu Karistu, sia kamatotoranna Puang Penaa Masallo', tontong tonang lan te tongkonan iate, la'bi'pa lan alla' tangngana to ma'rapu tallang, to ma'kaponan ao', totemo sia tontong sae lakona. O Puang to pallullungangki, pasakkemi te tulak sombana tongkonan iate, denno upa' anna matoto' untulakki tu diona longa situru' matoto'na kayu, siulang makassa'na tulak somba, belanna Karistu Puangki. Sakkemi, o Puang, te eranna te tongkonan iate, denno upa' na mintu' tu to kendek langngan te tongkonan iate, tang la tilende' lentekna, belanna Karistu Puangki. Kendek langngan te tongkonan iate, tang la titumbuk ulunna, belanna Karistu Puangki. Amin. Denno upa' anna mintu' to to kendek langngan tongkonan iate la umbaa kamarampasan sia mengkalau umpokinallo duka kamarampasan, belanna Karistu Puangki. Amin. Denno upa' dao sumbung inan kamammaran iate, tontong la ditannun tu kasialamasean, kasipakaborosan lako padanna ma'rupa tau inde to ma'rapu, la'bi'pa anna langngan Puang Matua. Denno upa' na mintu' to mamma' dao te tongkonan iate, la mammi' mamma'na, sia melo tindona, anna sule torro matoto' ke lanni kabo'yoran, anna sule torro malapu' ke lanni kamalamman batang kale, belanna Karistu Puangki. Amin. Denno upa' anna dao inan iate mintu' tu apa la dipana'ta, la umpabu'tu karongkosan sia kameloan, la'bi'pa dale mabanan lan alla' tangngana to ma'rapu tallang, belanna Karistu Puangki. Amin. Patoyangi dio mai mintu' bala' te tongkonan iate, pasikambelami ta'pan kila, patoyangi dio mai lila mataranna uai saba', kamasa'garasanna angin bara', sia kamasarrusanna api ma'lana-lana. Patoyangi dio mai ba'ta'na padang, sia pamambelami dio mai rassakna tangnga rante. Pamatoto'mi kuasammi, anna bendan matoto' inde tongkonan, situru' matoto'na kayu, siulang makassa'na patongkon, belanna Karistu Puangki. O Puang Matua, Kamumo ampunna tu bunga'na, Kamu dukamo ampunna tu ma'katampakanna mintu' attu. Kamumo tu sedan rannu matoto'ki. Te luangna alang iate, denno upa' anna tontong siumpu' ulang tu issinna, la kipake undaka'i sia umpogau'i tu lalan-lalan pa'poraiammi lan te lino, la'biraka dio lino undi. Pasakkemi te tarampakna te alang iate, denno upa' anna sikambela ra'pakna padang, sia ba'ta'na tangnga rante. Amin. Kita menyanyi dari lembaran lagu nomor 5. Sia la diiruna belanna Kristus Puangki. Amin. Kuakhiri bersamamu. Dan bersama rohmu. Semoga saudara-saudari terkasih, khususnya segenap keluarga besar dari Tongkonan Lente Matallo ini, senantiasa dilindungi, dibimbing, dan dikuduskan oleh berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Bupati Toraja Utara, Bapak Johannes Pasang, SE, M.Si. Silakan, Pak. Tabe' lako Tuan Pastor, Pendeta, pengantar, majelis gereja. Tabe' lako dipotoroan ambe', dipotoroan indo'. La'bipi lako mintu' keluarga, dao mai te tongkonan. Makurre sumanga'ki' ma'pole paraya te allo totemo belanna kamisaran penaa lan te keluarga, la'bipi te dao mai tongkonan, anna bisa dadi te sara', dadi te diona pa'pudian, kurrean sumanga' langngan Puang. Tantu mintu'na to diangkaran belanna kamisaran penaa lan te keluarga. Kamisaran penaa. Misa'komi pa'inaan tu mintu' to ma'rapu dao mai te tongkonan. Na mipatarru' te allo nangkaran kurrean sumanga' pa'pudian langngan Puang, belanna kamisaran penaa. Kenna la ta'na misa' tu pa'inaa kusanga inang la ta'na dadi te diona kurrean sumanga'. Apa belanna kamisaran penaa, na dadi te diona pa'kurrean sumanga'. Ianna lalu tondok tamale sumalong, namale tu to mentingaran apa na disambayangi, iamoto napomangka umpata'pa namangka. Kurre sumanga' lako keluarga tu undangan mipa'benna. Rampokan sisolangkomi ma'dokko, undangkaran kurrean sumanga', loi dennopa na iate pa'ranrean-rean, kurrean sumanga' miangkaran te allo totemo, mendadi kaparannuan lako kita sola nasang, sola nasang, Puang pasakeki'. Lako mintu' keluarga, belanna siappappa te diona kada turu' sola nasang, ya, kita doakan, kita dukung semua keluarga dalam ucapan syukur ini. Selamat kepada seluruh rumpun keluarga yang lagi menaikkan syukur dan pujian kepada Tuhan. Sekian, terima kasih. Kurre sumanga', Puang pasakeki'. Lako mintu' keluarga, la mengkagari na la tarrumo. Kurre sumanga', kupusule. Pamaseru-seru mi tiro pako la mirangi sia tu sorangku. Yo, papana tia te ma'kada, biasa miko tungguru. Yo. Yo, oh pangita, anjo ke dolo pangita. Kamu berani asli. Ya, digeser-geser komi. Geser-geser sedikit. Ya. Jadi, anak. Iya te. Ya, oke, betul. Mane, mangka nasang ko kami daftar, jong, daftar dolo. Nah, jagai ke mati kan itu, udah. Yo, dami rosa itu mai itu. Na mangka te to ma'gellu, la na para la ma'poto pa jo to mainna, jadi marippi buku dolo satu mani tete, tapi ki mani tete sound bisa apa ya? Yo. Yo. Na denne mate tu nene' misena ko semmo lako ampomi jong. Yo. Jadi sorong kiri terima kanan tu so ileng so lagu. Jadi anna mangka te, la di malelang di dolo. Jadi, iatu pa'pedulona baine la